Dobra, Michał, mam dla ciebie lek. Czas na odgadnięcie 60 sekund. Dobra. Start. Czy to jest antybiotyk? Nie. W neurologii stosowany? Tak, neurologia na pograniczu z psychiatrią. Dobra, w stanach nagłych czy w Nie, przewlekłych? nie, przewlekłych. Dobra, czy w jakichś chorobach neurodegeneracyjnych jest stosowany? Tak. Dobra, czy on wpływa, nie wiem, na przykład na przekaźnictwo cholinergiczne, Nie, dopaminergiczne, nie, noradrenergiczne, nie. serotoninergiczne? Ten lek hamuje przekaźnictwo glutaminergiczne. To jest jakieś... To jest antagonista NMDA, tak jest. I w chorobie Alzheimera, tak jak powiedziałeś, neurodegeneracyjnej chorobie jest stosowany. Czy jest to memiczny lek? Tak. Jest to memantyna.